Taxarluni akiliinngitsoortarneq Sisimiuni taxaatilinnit annertuumik ajornartorsiortitsivoq. Tamannalu naammagiinnarneqarunnaarpoq. Aningaasarsiutigaarput saniatigoorinnagu, kisianni taanna suliffittut pigigatsigu. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani taamatullu januaarip qaammataani Qanorooq kingulleq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Siullermilli Nunamineralsimut tunngasoq, Nunamineralsip siunissaa suli nalornartorsiorpoq. Aningaasaliissanillu erniinnaq nassaartoqanngippat matoriaannaalluni. Nunamineralsimili piginneqataasut ippassaq immikkut ittumik ataatsimeersuartinneqarmata tamakkiisumik aaqqiissutissamik nassaartoqanngilaq. Nunamineralsip pisortaa Naalakkersuisullu siulittaasuat ataatsimiinngilaataa assammipput. Ingerlatseqatigiiffiulli annanniarnissaanut Naalakkersuisut siunnersuutaat piginnittunit ataatsimeersuarnermi itigartitsissutigineqarpoq. Namminersorlutik Oqartussat siunnersuutaat taanna itigartinneqaqqaarpoq. Taamaammallu Nunamineralsip Namminersorlutik Oqartussanit 4,5 million koruunit novembarimi atorsimasaat isumaqatigiissut malillugu qaammatip naanerani utertinneqartussanngorput. Taakkua tassa akissaqartinngilagut, taamaattumik akiliisinnaanngilagut taanna akunnarlugu. Taamaattumik massakkut misissorparput taakkua aningaasat tassa aqagu kingusinnerpaamik utertitassat kingusinnerusukkut utertinneqarsinnaanersoq, taanna kinguartinneqarsinnaanersoq. Namminersorlutik Oqartussanullu akiitsut aqagu utertinneqarnissaat attatiinnarneqassappat. Tassa ingerlaqqissinnaanngilagut, tassa januaari naavoq, taava tassa januaari naanerani akiligassat imatut amerlatigipput kinguartinneqanngikkunik, taava akiliisinnaajunnaassaaq. Nunaminerals siorna tallimanik sulisoqartoq januaarip naanerani marluinnarnik sulisoqalersimassaaq. Qanorli sivisutigisumik atorfeqarsinnaanissaat suli nalunarallarpoq. The reality is we have no money. Aningaasaateqanngilagut. Tamanna piviusuuvoq. Piginneqatigiiffillu sunaluunniit aningaasaateqarani atasinnaanngilaq. Allanik aningaasaliisussarsiorpugut, kisianni piffissaarukkiartorpugut. Nunamineralsimi piginnittooreersut ingerlatseqatigiiffimmit aktianik piseqqissinnaanissaat ippassaq ammaanneqarpoq. Taamaalilluni Nunaminerals aningaasalersorneqarnissaa aqqutissiuunniarneqarluni. Kisianni taanna ingerlatissagutsigu maleruagassat imaapput aatsaat immaqa qaammatit pingasut sisamat qaangiuppata taanna iluatsissinnaassavarput. Qaammatinullu pingasunut sisamanullu akissaqanngilagut. Taamaammallu aningaasaliisoqarnissaa neriuutigigaluarpaat, sulili tamanna iluatsinngilaq. Taava imaassinnaavoq aqagu ima Nunaminerals akiliisinnaajunnaartoq. Tassa apeqqutaavoq ukua aningaasanik akiitsoqarfigut qanoq sakkortatigisumik isummissanersut. Pineqartoq pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Siumut maani apersorusussimagaluarparput, maalikkulli allaffigaatigut imatut issuani aallartippoq: Attartornermut isumaqatigiissut Naalakkersuisut suli attappaat, Naalakkersuisullu naatsorsuutigaat attartornermut isumaqatigiissut ingerlatseqatigiiffiup aamma malissagaa. Kinguaassiuutitigut innarlerneqarsimasunut ikorfartoqatigiiffik Tasiorta ukioq manna januaarip ulluisa 31-ani atuutilersussamik matuneqarpoq. Tasiortami siulersuisut januaarip ulluisa 27-ani immikkut ittumik ataatsimeersuarnerani tamanna aalajangerneqarpoq. Aalajangernermut aningaasatigut pitsaanngitsumik inissisimaneq pissutigalugu takuneqarsinnaammat Tasiorta siunertani malillugu sullissisinnaajunnaarpoq. Matusariaqalerpugut. Tassalu pingaarnertut tarnikkut katsorsaaneq aammalu ikorfartoqatigiinnik ingerlatsineq ajoraluartumik unitsinneqartariaqalerlutik. Tasiortap siulittaasuata Tullia Ivalu Møller Lange Tasiortap siulersuisui sinnerlugit ilaatigut taama nalunaaruteqarpoq. Timmisartuutileqatigiiffik Aluu Airlines billetsinik akikitsunik tamanut nioqquteqarsinnaanngitsoq Sermitsiamit allaaserineqarpoq. Timmisartuutileqatigiiffiup siusinnerusukkut nalunaarutigigaluarpaa Nuummiit Ilulissaniillu Københavnimut uterlugulu 4000 koruuninik akilinnik nioqquteqassalluni. Maannali paasinarsivoq billetsit amerlassusaat killeqassasut. Ingerlatseqatigiiffiup siunniuteqqavaa juunip aallaqqaataa aallarnerfigalugu timmisartuussisalernissi. Taamaattorli akuersissutinik assigiinngitsunik pissarsiniaqqaartussaassasoq ilanngullugu allaaserineqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut Sisimiuni innuttaasut taxarlutik akiliinngitsoortarnerat annertuumik ajornartorsiortitsivoq. Tamannalu taxanik ingerlatsitsisuniit taxaatilinniillu naammagineqarunnaarpoq. Christian Larsen taxartitsisuuvoq. Taassumalu inuit taxarlutik akiliineq ajortut qatsulluinnarpai. Ilungersunartarpoq. Ilanngullugu taakkua akiligassaat akissarsiatsinnut aamma innarliisarami. Inuit akissaqaratik imaluunniit akissatik erligalugit taxartarnerat Christianip misigikulavaa. Taxanullu aquttunut ataqqinninnginnerujussuaq aningaasarsiatigut kisimi eqquineq ajorpoq. Piffissaaluat ataasiaannanngitsumik atuiffigisarpakka taamatut akiliisitsiniarnermut. Ilai pissarsiarisinnaasarpakka neriorsuullutik. Ilai aamma pissarsiaruminaattarput kisianni ilaqartarput aamma kusanaatsоortartunik soorlu normuerunngisartik allanormua taasimallugu. Christianillu kisimiinngilaq. Inuit taxanut akiitsoqartarnerat taxanik piginnittuniit aamma nuannarineqanngilaq. Soorunami uangaalluni tujuminartorujussuuvoq. Tamattunik tamattuerusunnanngitaraluaqigatta. Jakob ukioq kingulleq 4000 koruunit missaat inuit akiligassaqarnerisigut annaavai. Inuillu sooq taxanut taamak ataqqinninngitsiginersut eqqoriarsinnaavaa. Immaqa issiallutik imaat, issiallutik biilertoreermata taamaattussaannartut ilaasa isigisarsimagunaramikku suliffittut isigigunannginnamikku. Qujanartumilli tamarmik taamatut isiginninngillat. Soorunami akiliuaannarpoq aamma akissaqanngikkuma taxarnavianngilanga. Soorunami taxarluta ingerlagatta akiliisariaqarpugut meteri taanna ingerlammat akiligassaq. Suu, uanga tasamaqataavunga. Akiliisoqanngikkaangat akiligassaq taxartitsisumut tuttarpoq. Tamannalu ilaasartut nalunngikkaluarpaat. Aningaasarsiutigaarput saniatigoorinnagu, kisianni taanna suliffittut pigigatsigu taamaammat nalunngilaat ikigunik taxameterit toortarapput taassumalu alaangertarpaa, qanoq ilaasorput akiliissasoq. Inuillu taxarniaraangamik aatsaat akiliisinnaagunik taxanut ikisarnissaat siunissami neriuutigineqarpoq. Kissaatigilaraluaqaaq tamarmik aatsaat akissaqarsimagaangamik taxanut, taxarusussimagamik taxarsarsiortaqqullugit. Aamma biilertunut nuanniitsorujussuanngortarami allaat ilai taxarumajunnaarlutilluunniit pisarami. Uffalu suligaluarlutik. Aningaasarsinngitsoorsinnaasarlutilluunniit ilaanni. Ilaasorisartakkagut ataqqerusukkatsigit kaammattuutiginarpoq tassa. Tamatigut akissaqarnissartik nakkutigiuannassagaat. Ajornartorsiut Sisimiuni kisimi ajornartorsiutaanngitsoq oqaatigineqarpoq sinerissamimi illoqarfiit ilaanni taxanut akiliinngitsoortarneq aamma ajornartorsiutaavoq. Naalakkersuisooqatigiit tassaasut Siumut Atassut Demokraatillu qulaarpaami ippassaq oqallitsinneqarmata 2018-ip tungaanut anguniakkat oqallisigineqarnerini pingaarnersiuineq taamatullu suut salliullugit anguniarneqassanersut naalakkersuisooqatigiilersunit toqqaannartumik akineqarsinnaannginneri qinersisartunit maluginiarneqarpoq. Minnerpaamilluunniit pingaarnerusoqanngilaq, tamarmik ataatsimut pingaaruteqarput. Tamarmik immikkut ataqatigiipput tassani anguniakkagut, tamarmik torrallataapput, siunnerfiillu taakkua tamaviisa immikkuullarissut ataasiakkaat taasinnaanngilagut ataqatigiinngaarmata. Tassami imatut paasitinniarsarivara uani allattuigassi pingaarnersiuisimanngilasi tassa. Tamarmik pingaaruteqarput. Oqaatsit tamakku qulaarpaap aallakaatinnerani utikajaarneqarput. Isertuussaqanngilagut sumilluunniit imatut pilersaarumik naammassinikumik massakkut suli peqanngilagut. Tamannalu qinersisartunit maluginiarneqarpoq. Maluginiarpara ima mittarfeqarfiit eqqartorneqaraluartut iluamillu qanoq ima suliniartoqassanersoq ersippallaarani. Oqaaseqarsinnaannginnerat piffissaliillutit pakatsissitigivit? Ja, imminut kimmaaterisaarneq malugivara aamma suleqatigiipparti pisiilluni suleqatigiitsinnaanera annikippoq. Tulleriiaarineq paaserusuppit suut pingaartinneqarnerunersut? Tassa taakkua paaserusussagaluaqaakka, inuiaqatigiinni massakkut inissisimanerput ima ernumanartoqartillugu uanga isinniit, tulleriiaarnissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq inuiaqatigiit suut, inuiaqatigiinni pitsaanerpaamik suut tutsinneqassanersut. Minnerpaamilluunniit pingaarnerusoqanngilaq tamarmik ataatsimut pingaaruteqarput, aamma Naalakkersuisut siulittaasuat taakkartuarpaa, tamarmik assersuutigisinnaavara aamma allaqqavoq Nuummiunut napparsimavik. Oqarsimanngiasi immaqa imannak 2017-imi una sanassavarput. Taamaasimanngiasi allattuinnarpisi? Oqartoqarsinnaanngilarmi 2016-imi 17-imi suna tamarmi piareersartussaavoq. Naalakkersuisooqatigiilersut anguniagaat sinnattuunerusutut qinersisartunit nalilerneqarpoq. Sinnattooqinerinnaavallaartaapput inuiaqatigiit katataasut amallavallaarlutik atugassarataasut oqimaappallaarput, aningaasarsioriaaseq inuiaqatigiinnut annikippallaarpoq. Immaqa pillit kisimik ineriartulapput. Pitsaanerusinnaagaluarpoq aamma inuiaqatigiinni qinigaammata, aammalu inuiaqatigiit sinnerlugit sulisussaammata. Taava ersarinnerusumik inuiaqatigiinni oqariartorsinnaasuugut taanna pitsaanerpaagaluarpoq. Neriuutigivara ima pilersaarusiorluarlutik, imatut en, to, tre aningaasalersuinatik iliussasut. Kissaatiginarpoq assigiinngitsut suliat amerlanerpaarpaartaat aallartisarneqarsimassasut. Politiki pillugu oqalliffiusartoq Qulaarpaa ullut 14-ikkaarlugit uani kanalimi aallakaatinneqartassaaq. Tullissaanilu februaarip ulluisa aappaa, 11-aani Qulaarpaa aallakaatinneqassalluni. Ilinniartut sungiusaammik suliffissarsiulerunik allakkatigut qinnuteqaat tunngavilersorluarunikku iluaqutaasinnaavoq. Kujataani Ilinniarfiit ilaata pisortaa siunnersuivoq. Den ligger på SUNGU. Ilinniartunut sungiusaammik suliffissarsiortussanut Kujataani Piareersarfiit pisortaat siunnersuutissaqarpoq. Der vil jeg da opfordre til, at når man søger praktikplads, at man går ind på sungu.gl. Innersuussutigisinnaavara sungiusaammik suliffissarsiussagaanni nittartagaq sungu.gl iserfigalugu tassani ilitsersuut aaneqarsinnaavoq. Qanoq iliorluni sungiusaammik suliffissarsiortoqarsinnaanera najoqqutassaqarpoq. Det er i hvert fald en god ting, at man laver en god ansøgning. Niuernermik Ilinniarfimmi Qaqortumiittumi allaffimmiunngorniatut ilinniartut sungiusaammik suliffissarsiniarnerat ajornakusoortorujussuusoq ippassaq ilanngutassiaraarput. Allagaqaqattaarpunga e-mailikkut nassiussisarlunga taamatut. Amerlanerit akisarput praktikkertussanik tigusereernikuullutik, taavalu ilai akillutik tigusisinnaanngikkallarlutik. Ilinniartut sungiusaammik suliffissaqartannginnerannut inuiaqatigiinni ingerlanerluttoqarnera pissutaasoq Kujataani Piareersarfiit pisortaat isumaqarpoq. Dels afmatning i vores samfund, og det kan vi Inuiaqatigiinni ingerlanerliorneq pissutaavoq. Ilinniakkani allani aamma tamanna ajornartorsiutaavoq. Sanaartornermut, inuussutissalerinermut ilinniakkanilu allarpassuarni sungiusaammik suliffissat ikiligaluttuinnarput. Kujataani taamaappoq, nunattalu sinnerani aamma taamaalluni. Allaffissornermilu ilinniagaqartut tassaapput sungiusaammik suliffissaqannginnerpaajusut. Det er blevet sværere at få praktikplads inden for kontorområdet. Allaffissornermik ilinniagaqartut eqqarsaatigalugit sungiusaammik suliffissarsiorniarneq ajornarsigaluttuinnarpoq. Ilinniartut sapinngisamik illoqarfigisaminni sungiusaammik suliffissarsioqquneqartarnerat aamma pissutaaqataasinnaavoq. Vil i hvert fald opfordre til, at de søger praktikplads. Ilinniarnerminnut atatillugu illoqarfigisaminni sungiusaamik suliffissarsiornissaannik kajumissaarneqartarput. Maani aamma suliffissarsiortoqartartoq ilisimavarput tamannalu ajornakusoorluinnarpoq. Kurderit sakkutuuisut ilaat Irakimi illoqarfiup Kirkukip eqqaani Islamisk Statinut akersuussimapput. Kurderit sakkutuuisut naalagaat Reutersimut oqaluttuarpoq Kirkukip eqqaa Islamisk Statinit tiguarneqarsimagaluartoq ajugaaffigalugulu utertinneqaqqittoq sulili sumiiffinni assigiinngitsuni pingasuni akersuunneqarluni. Siorna aggustimi Islamisk Statit nunaminertat kurderit tiguarsimasaat manna kurderit sakkutuuisa akersuunnermikkut amerlanerit kurderinut utertinneqaqqissimalerput. Grækenlandimi naalakkersuisunngorlaat EU-mut ullumi siullermeertumik isumaqatiginninnialerput. EU-mut ilaasortat aningaasaqarnermut ministeriat Jeroen Dijsselbloem ullumi Athenimut tikippoq isumaqatiginninniariartorluni. Parti saamerliuniaq Syriza Parti Grækenlandimi sipaarniarnerujussuaq assuaralugu qinersinermi kingullermik ajugaassutigaa. Sipaarniarnerujussuarmullu assuarinninneq EU-mi ilaasortanit oqaasilersuutigineqaraluaqisoq maani nipit allaanerusut atorlugit Jeroen Dijsselbloem oqaatiginngippoq. So I think that your presence here is a good message. Isumaqarpunga ullumikkut maaniinnerit aaqqiissuteqarnissaq anguniarlugu oqaloqatigiinnissamut ersiutaa. Afrikami naalagaaffiit suleqatigiit ataatsimeersuarnertik ullumi aallartippaat. Zimbabwep præsidentia Robert Mugabe naalagaaffeqatigiit siulittaasuattut qinigaavoq. Siulittaasuuffik ukiumut ataatsimut atuuttarpoq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniaqatigiiffiit 90-inik ukiulik Mugabe assuarisutoqaavaat. Ataatsimeersuarnermi oqaluussigineqartut pingaarnerit ilagaat sakkutuulersorlutik ajortumeeriniaqatigiit Boko Haramikkut Nigeriap naalagaaffianut saassussiuarnerat. Afrikami naalagaaffiit kaammattuutigaat 7500-nik sakkutuuleqatigiinnikkut islamistit ajugaaffiginiarneqassasut. Taavalu nunatsinnut uteqqissaagut, tassa erinniortunut Kodap nersornaasiuttagai. Koda Awards aqagu arfininngornermi Imarnalaaq festivalertoqarnerata nalaani Katuami tunniunneqassapput. Nipilersortartut piareersarlutik ulappitilaaruttorput. Aqagumi Katuami Imarnalaaq festivalertoqassaaq, festivalertoqarneratalu nalaani Kodap ukiumoortumik nersornaasiissaaq. Nersornaasiinerillu ukioq manna ukiunut allanut sanilliullugit allaanerulaartumik ingerlanneqassappunngooq. Festivalertoqarnerani nersornaaserneqarnissamut innersuunneqartut ilisaritinneqassapput, taakku filmiliortartup Aka Hansenip videoliaani ilisaritinneqassallutik. Taavalu maani pulaartigarput. Maani qanillimeeriarlutit. Koda Awards, Greenland Awards siulittaasua Juaaka Lyberth. Nersornaasiinissaq aqagu pissaaq. Arlariinnik nersuiviniartarpusi sumunuku, qanoruna kikkut imaluunniit suut assigiinngitsut nersuiniutiginiarpisigit? Aqagu tunniunneqartussaapput nersornaatit sisamat assigiinngitsut. Tassa 2013-imi saqqummersinneqartuni pitsaanerpaatut nalilerneqartoq nersorneqassaaq. Taavalu aamma 2014-imi saqqummersinneqartuni pitsaanerpaatut nalilerneqartutut nersornaat aamma tunniunneqassalluni. Kikkut innersuunneqarpat pissanganartua tassa taanna? Taakkununnga marlunnut assigiinngitsunut innersuussaapput erinniortut, nipilersortartut, saqqummersitsisimasut, pingasuupput tamarmik immikkut tassa katillugit arfinilliupput. 2013-imi innersuunneqartut tassaapput Kathy Kleist, taavalu aamma Søren Alaufesen, taavalu aamma Kali. Taakkua akornanni arlaat 2013-imi saqqummersitani pitsaanerpaatut suliaqarsimasutut nersorneqassaaq. Taavalu 2014 qiviarutsigu tassani nipilersoqatigiit pingasut aamma innersuunneqarput. Tassaallutik Small Time Giants, taavalu Kimia, kiisalu Nanuukkut nipilersortartut erinniortuit taalliortuilu Nukariit Ilsnerikkut. Tassa pissanganartua, nipilersornermi taalliornermi illit misilittagartuujutit taakkua innersuunneqartut qanoq immikkut maluginiagassaappat? Tassa suliaq pitsaasorujussuuvoq, tassa saqqummiunneqartut assigiinngitsut komiteminngaanniit tusarnaaqqissaarneqartarput aamma ilaatigut forlaginngaanniit siunnersuutinik tunngavilersuutinik nassiussisoqartarluni ukua immikkut maluginiarneqaqqullugit. Taava pitsaanerpaatut nalilerikkagut, tassa erinniat katiternerisigut, nipilersuutit atornerisigut, nipit ikkussuunnerisigut aammalu erinarsornermut aaqqissuunneqarnerat aammalu erinarsorneqarnerat ataatsimut isigalugit nalilersuiniartarpugut, taamaattumik suliaq annertungaatsiartarpoq. Taava taassuma saniatigut ukua tassa ukioq mannami nersornaamik taallugit suliarisartakkavut tassaapput ukiumi tassani suliat pitsaanerpaat isigineqarsinnaasut. Naggaserluinnaatigut kikkut taava aalajangiisuussappat? Tassa komitemi aalajangiisarpugut uagut. Kisianni taassuma saniatigut isumalluarnartumik nersornaat aamma tunniunneqartussaavoq, tassani aamma pingasut siunnersuutigineqarput, Nikolaj Lønstrup, Aqqaluk Engell, taavalu aamma Rockstonetsikkut. Taavalu aamma ataqqinaammik nersornaasiisussaavugut, tassanilu aamma pingasut aamma innersuunneqarlutik Leif Emanuelsen, Ulf Fleischer, taavalu Nuuk Posse. Taakkua pingasut aamma akornanni toqqaasoqartussaavoq ataatsimut. Pissanganaq. Joakim Lyberth, iluatsitsilluarnissassinnik kissaallusi qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Illillu. Tassalu ullumikkut januaarip qaammataani Qanorooq kingulleq pisarneq malillugu silamut ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq, uagullu pisarneq malillugu aamma ataasinngorpat tutsiuteqqissaagut, taamanikkulli februaari aallartereersimassaaq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.